kusemzimkhulu we-SABC e-Auckland Park kulapho zihlanganiselwa khona indaba nanzi ezijujileko. We will work closely with every member state, guided by the principle of sovereign equality, mutual respect, solidarity and consensus. Umengameli uCyril Ramaphosa wethulwe ngokusemthethweni njengosihlalo we-SADC emnyanyeni obanjelwe eThekwini. I place on record that I do not have any relationship with Minister Senzo Mchunu. I have never met Minister Mchunu and have had no interactions with him. Fusmuzi Ketmatlala uphikile bona uyamazi ungqongqoshe wamapholisa uSenzo Mchunu batsho nejudeni kwamadala kamazi. Picking the energy that we saw from the previous one and go with the level of commitment, the level of capacity, maximum power for the moment. Umbanduli weMamelodi Sundowns uthi ucele bona kube umdlalo obudisi umdlalo wabo neMarumo Gallants ngelesithathu ebusuku. Bukeli singena sesibuhaba nokho asizenzi senziwa zindaba zandaba manje siziphetheko ku-SABC1 nginguthulani Bongwe akwande. Umengameli uCyril Ramaphosa wethulwe ngokusemthethweni njengosihlalo we-SADC uthi iSouth Africa yokusebenzisa isihlalo lesi ukudosa phambili amabubulo ukuthuthukisa ukuhwebelana nokuqinisa ukubambisana. Umnyanya wokunikelwa isikhundlesi wenzeke emhlanganweni wabaholi be-SADC wehlandla lama-46 obanjelwe eThekwini. Ramaphosa unikelwe indambo zokuphatha njengosihlalo emhlanganweni we-SADC ngomnqopho obonakalako ofaka hlangana ukughabisa amabubulo, ukunzinzisa ukuhwebelana nokuqinisa ukusebenzisana phakathi kwenyingi ze-SADC. Nanyana kunjalo iintjhijilo ziseseziningi ukusukela ekuraraneni nokunganzinzi kezepolitiki okwenza bona umnotho uhlukane phakathi ephasini. South Africa's chairship, we will work closely with every member state, guided by the principle of sovereign equality, mutual respect, solidarity and consensus. Usihlalo phumako esikhundleni ongumengameli weZimbabwe uEmmerson Mnangagwa ubuke ubuholi bakaRamaphosa nekufaka hlangana okuphatha kwakhe kwesikhatshana njengosihlalo ngaphambi kokunikelwa kwakhe indambo ngokusemthethweni esikhundleni esi. Dear brother, President Cyril Ramaphosa, for his astute and visionary leadership and the stewardship of a regional body over the past year as interim chairperson. uRamaphosa utshengise nesekelo leSADC elizweni le-DRC njengombana isalwisana nokuqubuka kwengogwana ye-Ebola. Isiqhema samalunga amathathu ngaphakathi kwe-SADC sisebenza ngamandla ukufumana isisombululo kundabamraro efaka hlangana ilizwe leMadagascar etlhagweni yeMozambique kunye nepumalanga ye-DRC. We trust that these initiatives bear fruits of peace, of coexistence, social harmony, and economic progress, rather than reverse the gains already achieved by previous interventions. ISADC ibuye yanikela isekelo layo elizweni leZimbabwe okulandela ukukhethwa kwayo njengelizwe ekufanele liqalane nemraro yokuletha ukuthula nevikeleko emkhandlwini wehlangano yentjhaba ezibumbeneko i-United Nations. Isemaphethelweni namhlanje imbizo yehlanganisela yamazwe e-Afrika esesewula angaphasi kwe-SADC. Njenganje silalamela umhleli wendaba zeSwati usiphephile kunene ose-University yaKwaZulu-Natal ePietermaritzburg. Kunengana siphathele khona hlangana nakho kubotshwa kwabantu bebafuna ukungena ngaphandle kwefanelo embizweni i-SADC. Siphephile sakulotshisa begodwa siyakwamukela ke sesindebele ntamba manje ungahlathulula bona kukhamba njani ngapho.
Ngibonge kakhulu ngithathe ngatoto timbili mbukeli ngitakuwe bukhoma ngila eNyuvesi yaKwaZulu Natal lekuyi campus yase Pietermaritzburg lapho besikhuluma khona ngesihloko lesikhulu lesikhulunywa sitsingidwa bomengameli bemave asendasi neAfrika lamuhla lekude kulima nekuqinisekisa ukuthi lendzawo yendasi neAfrika inekudla lekwenele akufika isikhathi lelapho sibona simo lesendeka ekhathi neAfrika kuyetulu kunendlala. Sikhulumile ke na Professor Swela lochazile ukuthi le block lesendasi neAfrika idzinga kusebenzisana ku technology kutebuchwepheshe idzinga kusebenzisana ekwakheni tivuno letisimelako simo sekugucugucuka kwelitulu njengobe kwendeka nyalo sikhone kuthola nendlela yokuthi sikwati kuthola emanti latawukhona ukuthi asisustain sonke siyiblock lesendasi neAfrika bomengameli ke labahlangene eDurban ICC lamuhla bakhuluma mayelana nekwakheka kwemathuba emsebenzi kuphuma nekungena kwebantu emaveni njengoba lidungutela nje leNingizimu Afrika mayelana nekuphuma nekungena kwebantu kufike kube yinfo ye-technology pheceleti letebuchwephesha kufike kube yindlela le emave asendasi neAfrika angakhona kusebenzisana kuthuthukisa lamanye nalamanye ekseni singeti la kubonakele ukuthi lelibandla leMarch and March liyahamba limikisa imemorandum yetikhalo lapha njengoba lamuhla bekukhulunywa indzaba yokuphuma nekungena kwebantu kuleli solo imela imekhona iMarch and March iyachaza ukuthi labo labakuleli ngalokungekho emthethweni ababuyele emaveni abo balungise simo sabo batawubese bayabuya lelapho mengameli Cyril Ramaphosa kanye nendvuna elitoleta ngaphandle Ronald Lamula bebahamba bavakasha lemava se-Afrika nasemihlanganweni lapha thola khona isikhathi mengameli bekachaza ukuthi lendzaba yokuphuma nekungena kwebantu kuleli kuyindzaba yethu sonke sibantu base-Afrika njengoba kufanele kulungiswe iminotho kuphele timpi kuphele kungavisisani eAfrika batawukhona abantu kuhlala ngekutinda kepha-ke lokho kungendeka yingci uma ngabe kubanjiswene usehleti kumhlangano kube nebantu lababuya kule Congo lekuthiwa bebahamba nebaholi baseCongo labatithole baveta tigcebhezana letingasito tabo kuze ba-attende lo mhlangano batholeke baboshwa bavelile enkantolo lamuhla ekuveleni kwabo enkantolo kwathiwa licala litawubuya ngalesibili basavelile kwengetwa lomunye waseZimbabwe lokuthiwa yena uvele njengemumvu loyi-artist otoperforma lapha naye utitholeke akulesimo sokuthi aboshwe lokusho ukuthi ke uma kuhlangane bomengameli tekuphepha tiba sezingeni lelisetulu kuncane lokwendako lokuphambana nemithetho kukulalisa ekhulukuthu ngileso simo lesihlangene naso lamuhla lokunengi lokutawukhulunywa kutawuvalwa lamuhla kuvunyelwane kuthathwe tincumo letitawumikisa ingabazi yeAfrika embili esigabeni sekwakhiwa kwemathuba emsebenzi esigabeni sekusimama kwemnotho kulamave lasendasi neAfrika esigabeni setekulima esigabeni setebuchwephesha kuthi kuyiwa njani embili inganaki usibuswa yi-AI kulamalanga lokusho kwekuthi kusemcokwa ukuthi emave asendasi neAfrika acapitalize lapho aqinisekise ukuthi ahamba netikhathi ngidacela kubuyisela kuwe emuva estudio. Siyathokoza ngomhleli wendaba zeSwati lapha kwa-SABC usiphephile kunena sibikela konke kwenzakalako ngale mbizweni yeSADC KwaZulu Natal asirage nazo. Smuzi Ketmatlala osolwa ngokuba lungale sichema sehlanganyela yobulelesi ubuyile kodwa kuzokwethula ubufakazi ekomitjhinini kaMadlanga kodwa ubufakazi bakhe khange busize kangako ngombana asebenzise ilungelo lakhe lokungaphendula abalekela ukuzihobela emacaleni malungana necala lokukhwabanisa leMedicare 24 kanye kezinye indaba abuzwe ngazo uphendule sakuphika wazikhupha ekutheni wazana noNgqongqotjhe uZenzo Mchunu.
uMatlala nabekathula ubufakazi komitshinini kaMadlanga akhanga afuna ukuphendula indaba ezizomfaka emlandweni njengendaba yensolo zokukhwabanisa iMedicare 24 eziphenywa liphiko eliphenya ubukhohlakali. The SAPS and Medicare contract is a matter in which I have been criminally charged and currently attending court, and as such, I'm unable to comment on the question posed on the paragraph under reply, and the basis is that I do not wish to incriminate myself. Igama likaMatlala kwaba ngeliqalisiswe khulu ngensolo ezenziwa nguKomishinara wamapholisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngomnyaka opheleleko ekwaba kusungulwa kwekomishini kaMadlanga. uMatlala usolwa ngokudla imali yekontraga yemapholiseni neMedicare ngokungasemthethweni, ukuthintanisa inkhulu zamapholisa nenqhema ezisolwa ngobulelesi nokusiza ungqongqotjhe wamapholisa oselifini ekhethekileko uSenzo Mchunu, kodwana uyiphikile yokusiza uMchunu. It's on record that I do not have any relationship with Minister Senzo Mchunu. I have never met Minister Mchunu and have had no interactions with him, nor have I been at any gatherings where he was present. It suffices to say that I do not know Minister Mchunu. Nanyana njalo uMatlala akhanga aphikise namkha azivume insolo zokuthi uMkhotsi bekathunywa ngumchunu, bewaveza nokuthi bekangamthandi uMkhotsi ngombana batsho wambangela imiraro eminingi. It's either he was using the minister's name, Mr. Senzo Mchunu's name, to swindle money from me, or he was working with him, but still he was asking money also on the side. So even today, I cannot be 100% sure whether he was working with him or not. Kananya nakhulume ngobudlelwano bukaMchunu noMkhotsi akhanga afuna ukuphendula eminye imibuzo njengokusizana nengikhulu zamapholisa ekufaka hlangana uLieutenant General Shadrack Sibiya kunye noMajor General Richard Shipiri ebayingcenye enkulu yobufakazi komishinini lem. Njenganje wokamehlo aqala uMatlala olindele ukuthi anikele ngesinye istatement egodi esimalungana nensolo ezifuna impendulo. Ukulalela kwekomishini kuyarakama. Ekhasini lethu leFacebook sibuze ukuthi ubona njani ufakazi bokwaVusumuzi Kurt Matlala ekomishinini kaMadlanga. Asicale umbono wakho mbukeli nakuyalandela. Kurt Matlala uzokhuluma nanoma yini engekhe imfake ebungozini. Hayi noma kungekho ukukhombayo ukuthi ubaba uMchunu bake bahlangana noMatlala ngqo. Kodwa kuyakhomba ukuthi bekukhona ukuxhumana mhlambe vaya ngabanye oBraham noKhotsi. Athi khona zama ukubavikela indlela akhuluma ngayo. Kodwa ke siyazi ukuthi egcineni iqiniso lizophuma. Kusho ukuthi uKurt Matlala uyaenjoy ukuhlala ejele. Akaveze ukuthi ke wahlangana naye. uVusumuzi Kurt Matlala noSenzo Mchunu bayazana ke bahlangana noma yena ngeke alithi iqiniso. Andizikholelwa izinto endizithethayo. Udlala njengengqondo zabantu ufuna abantu bacingele. Ubukeka sengathi khona afuna ukubavikela khona futhi akubade icelela phansi kepha egcineni lizophuma iqiniso. Siyazi vele ukuthi icela umphiko njengoba engavumi ukuthi sewahlangana nongqongqoshe wamaphoyisa ubaba uSenzo Mchunu. uKurt Matlala uyamvikela ungqongqoshe uSenzo Mchunu, so ayikho into asitshela yona. Kwesinye isikhathi ngempela ugcina ungasazi ukuyikhona kulabo bethula ubufakazi, bayavuma bayaphika ayi asazi ngempela. Uma kuukuthi yena uzama ukuveza uMinister uMchunu engenathi icala okanye engakaza bamhlangana naye, ingoba uyamvikela baningi abavikelayo vele. Umbono onke umbukeli SABC ayikazokuthweswa umlando wokuziphendulela kombono umbukeli. I-Democratic Alliance yembule ihelo layo labonkhethana abasithandathu esikhundleni sommeyara eMpumalanga Kapa ngaphambi kokubanjwa kwamakhetho abohulumende bendawo ayokubanjwa ngoSinyikhaba nomnyaka nje. Umholi wehlangano esifundeni uAndrew Whitfield uthi bazithemba ukuya emakhethweni azakula ngecala undanzi eliphambili lokwakha amathuba wemisebenzi. Alliance ithi izokubekelela phambili isiqinisekiso sokuthi abomasipalata basebenza ngefanelo ngenthembiso zezenzelwa ebantwini. Nelson Mandela Bay umkhethani wesikhundla sobumeyara uRetief Odendaal uthi ukuvuleka kwenkhala eziningi zokuphatha ezingakabi ukuvalwa edrobheneli kwenza kube budisi bona umasipalata lo uthathe inqundo ukuphatha kunye nokuphakela ngezenzelwa. Right now, in Nelson Mandela Bay, 9 of the executive director positions
are vacant. So there's no top management, including with the city manager. And that has resulted in the city going into a state of paralysis. Yodwa umasipalata wePumalanga Kapa lapha iDemocratic Alliance inamandla khona soluka ngo-2016. That is the kind of investor confidence that we want to create in our municipality, because where there's a stable DA government, things like that starts to happen. People starts to believe that we can deliver and we do create investment opportunities for big businesses. Le ikhethe yabonkithana abanengi engikhundleni zobumeyara nekutsho khona bona iyazithemba bona izokuphumelela ngamavoti amaningi kibo masipalata abahlukileko. And be safe every day. And a corruption-free municipality. My second pledge is to make jobs through a stronger local economy. And how will we do that? By attracting investment and support local businesses. We're going to focus on reliable and implement reliable municipal service and functional infrastructure. We must maintain the roads. Our roads are so bad that we even have a restaurant called Potholes and Donkeys in Makana. Wabohulumende bemakhaya ayokubanjwa amalanga nakamane kuSinyikhaba. I-EFF iqedelela amalungiselelo wayo wamakhetho wabohulumende bendawo zako. Ihlangano le ithi ingena esigabeni sesibili sejimalo ukuzibawela amavoto. Ithi yongena umuzi nomuzi ikhuthaze nabavoto. Nabe ikhuluma emhlanganweni wayo wesihlanu we-Elections Task Force eJohannesburg namhlanje, isakela lomholi wehlangano le ongungikhethane kaMeya kaMasipalata weMbombela eMpumalanga. uGodrich Gadi ukhulume ngomsebenzi owenziwe ihlangano le backbench nokuthi bafuna ukuzibona bakuphi ngamakhetho wango Sinyikhaba. Makhetho kuSinyikhaba kanti i-EFF igijimela ideni elifitshane ikhuphula izinga ejimeni lokuzibawela amavoto. Ihlangano le ihlanganisa inhloko nongikhethane kaMeyara nobuholi bademba amakhetho azako. Upscaling the campaign to phase 2. We are coming from phase 1 of the campaign, and now we're going to the phase 2 of the campaign. Umtu emtwini, person to person, listening campaign, talking to the people, door to door, preparing for the big day, the logistics and everything. Yes, boots on the ground. Ogari uthi i-EFF yoqothela ukuba sebujameni obuhle kibo bonke abomasipalata namawadi elizweni zombelele. Uthi abakaze uzichiya nendawo ezijayele ukuthunjwa ngezinye inhlangano. We are contesting 213 mayoral positions, and I think it's 4,398 or 498 wards, wall to wall, every ward, every street. Not a single ward will not be contested. Uthi ihlangano le yokufika nendaweni ezande ngamakhuwa. Nasibuya entolo. Kumana makhuwa adlala ama-1s and 2s, adlala uDr Nothembi, adlala uGamtshiriri kwazibani, ukunikeza imindeni ithuba yokuthi bakhona ukuthi ke bancebeleke. Ikwekwezi FM yethule umnyanya wezikhakazise ngesikhenu ngesakelo likaMasipalata weThembisilani kwaMhlanga eMpumalanga. Sisesigabeni sesibili sendaba zesiNdebele nasekuphundileko indaba ezi uyazithola ku-YouTube, SABC Plus, TikTok, X naku-Facebook. Namba sikhambe. Ngwethulwe ngokusemthethweni amahlelo kambiso azokulandelwa nakulungiselelwa umnyanya womhatsho wezamasiko weKwekwezi FM kokubambisana noMasipalata iThembisilehani. Ngeleli hlandla bangene nomnyango wezamasiko, zemidlalo nokuzibandula eMpumalanga. Umnyanya wamalungiselelo ubanjelwe eTshanini kwaMhlanga eMpumalanga. Notho ngamanye amahlelo ekufanele abantu bekhaya baqothele qobe ngesikhathi sesilimela. Ingikhulume bezikhuthaza ukuthuthukisana kwamabhizinisi amancane, ukukhangisa ngobukhwari, ukuvuselela umvumo wesintu nevunulo yemhlobohlobo. Bekuzinjamiso ezimhlahlandlela ekukhanjwa phezu kwabo. Naka-26 kuKhukhulamungu kwaMhlanga Showground kuzikhakhazise ngesikhenu. Kukhuthazwe ababelani nalabo bemsebenzi yezandla ngokuqakatheka kwalomnyanya wokulonda zobukhwari. Umphathi bhizinisi wemihatsho emibili ye-SABC eMpumalanga, kuKwekwezi FM neLigolagola FM, beke nganasindlela.
uzowafumana amandebele akhona nonyaka nje ufumane kodwa neminye imihlobo uzokufumana amakhuwa adlala ama-1s and 2s adlala uDr Nothembi adlala uGamchiriri kwazibani ngilokho sikwenzako ngokulinga ukuthi sibumbanise iSouth Africa ngokusebenzisa zobukhwari begodwa usebenzise namasiko esinawo la. Umera kamasipalata ithembisile hani uLisitsha Dikgale uthi baphehle bilabo. Umsebenzi walo ukwakha izimilo zabantu bakithi ukuletha imindeni ukunikeza imindeni ithuba lokuthi bakhona ukuthi ke bancebeleke in a safe space la batholakala ukuthi bayenjoya ukuba yinto abayiyo amandebele abayisuthu wonke umuntu okhona la nethembisile. Umsebenzi wemirhatsho yeSABC kudosa babelani abanjengomnyango wezamasiko ubukhwari nezemidlalo eMpumalanga. So lo mbereko omhle kangaka enwenza konegwepwezi nawo wonke ama-stakeholders wethu akhuluma ne-mandate yethu siyidepartment. Kilomnyanya abalingani bomvezi ophambili osanda ukuthumba unongorwana webasari awards uLeti Nyathela Chi bafumene nethuba lokumthokozisa ngomjido. Ngezimali iranda lehlile nalinganiswa nezinye imali ezikhulu. Imamelodi Sundowns izilungiselela umdlalo wayo weBetway Premiership njengoba nayo uqalana neMarumo Gallants ngelesithathu ebusuku eLoftus Versfeld ePitori. Umbanduli wamaSandawana uMiguel Cardozo uthi ulindele umdlalo ongazokubalula nakancane. Imamelodi Sundowns inemaphuzu lamane ngemuva kwemidlalo lemibili lapho yehlule khona iTS Galaxy ngalamathathu kulamabili yadlala ngekulingana neKaizer Chiefs ngeligoli linye ngala nangale. Umceceshi Miguel Cardozo uthulinzele umdlalo lomadima ngalesithathu. Marumo's match will be in the line of the PSL matches we play at home. Always teams that have capacity to aggress us in transitions, using always lineups with reinforcement of the strategy. Try to avoid us to play on the spaces that usually we are very strong on. Lomceceshi usiyabathemba abadlali bakhe labancane. Uthi badlali baseningizimu Afrika labasebancane banelithalente lelimangalisako kungako kulinzeleke ukuthi bende kahle mhlaba wonke jikelele. This season with the additions that we have, we're looking to challenge and compete for a lot more trophies. Umdlalo weSundowns neMarumo Gallants ucala ukugabanga insimbi yesikhombisa ngalesithathu. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba teSABC eGlorkop. Siloshisile ekhaya ngomvulo siqalela ubujamo bezulu phakathi nenaga yeSouth Africa utshinge ehlagwini livulile livale ngamafu ngalenge Tjingalanga angithi ngePumalanga Kapa eGwini bese ke lapha eCape Town sithole amathuba wezulu nge30% nje kwaphela kusasa ke amathuba wezulu nge3% abuyela ngapha ngeGwini langale ngeKZN lisavale ngamafu kuthi ke ezinye indawo khona ngeGwini elingeSeula sibona lapha ke ikungu abantu bacheche ekseni nabachayela kusicala lapha amazinga okuchisa sithoma ngesifunda sangapha ngeGauteng ekseni makhaza kizo zonke indawo ngokuhamba kwesikhathi sifunda sonke sifuthumele i28 Pitori ngithi lapha iBrongospruit nge27 Johannesburg neSprings nge25 siyoqala eLimpopo kusasa ekseni nakhona kumakhaza njengendawo zonke iliphalale ithabazimbi nebilabila ziyachisa nge30 lapha ePhalaburwa eBakersford nePhulukwane liyafuthumala nge28 eMpumalanga nakhona ke ekseni kumakhaza kizo zonke indawo khulukhulu lapha eStandard 10 nge0 nje kwaphela ngokuhamba kwesikhathi yona iStandard 10 nesekunda nge28 Malahleni 27 lapha esikhukhuza 27 neGarlina boBomandu kufuthumele ngemva kwamadina iKwaZulu Natal leyake naye ekseni kumakhaza ngokuhamba kwesikhathi Kokstad T24 kufuthumele nelapha eDurban neRichards Bay ngokufanako bese Vryheid noLundi nge28 lapha kusePumalanga Kapa ekseni kumakhaza ngokuhamba kwesikhathi sifunda sithi ukuphola
iMakhanda neWilomo ngazi Makhazana pheze imini yonke kezinye indawo njengalapha eKomani kufuna ukufuthumala nge24 iChingalanga Kapa ke leya ke ngalenge egwini elingesewula njengalapha eCape Town Armanas neCape Agulhas neMossel Bay nalapha eGeorge i17 ngemva kwamadina kuyasho ukuthi pheze kumakhaza imini yonke ukuthi lapha ke Vredendal kufuthumala iNorthern Cape leya ke nayo ekseni kumakhaza njengezo zonke indawo ngokuhamba kwesikhathi Uppington ifuthumela kamnandi yangokuchisa nge29 kuthi lapha eKimberley nge26 nayo nge26 iFreystata ke leya nayo imakhaza indawo zonke ekseni yenbatheni futhumele ngokuhamba kwesikhathi nokho Bloemfontein ithi kufuthumala nge25 eFixburg nge23 kupholile kokugcina sicela lapha ke isifunda sangeChingalanga Kapa naso ke ekseni kumakhaza uzakhamba uphethe umququluzwana ke nasele uchayisa ngoma na isifunda siyafuthumala Rustenburg nge28 iMahikeng nge29 asibonane ngesikhathi esilandelako dido